Sarani Katólika atus ba atus iha kapitál Dili partisipa iha misa taka novena no festa Santo António Lisboa ne'ebé realiza iha Kongregasaun Ordo Fratrum Minorum, OFM, Fomento 2. Selebrasaun Eukaristia ne'e lidera hosi Prezidente Fundasaun OFM Timor-Leste, Frei André Hama OFM, hodi konvida sarani sira atu kontinua hadomi no serví ema seluk iha moris loroloron. Dezafius balu, problema balu mosu iha oras novena nia laran, liuhusi pregadór sira. Maibé perguntas mak ida-ne'e. Realidade problema sira-ne'e, ita-nia família rasik, ita-nia oan rasik, ita-nia aman rasik, inan rasik. Depois ita halo saida? Ita labele to'o iha ne'e de'it atu hotar malu. Ha'u labele. Ita kontinua ita-nia luta. Ita la'o hamutuk nafatin. Ida mak ida-ne'e. Reza hamutuk. Kontinua ita-nia devosaun. Kontinua reza família nia laran. Relijiozu, relijioza sira. Iha parte seluk, Frei Joel Casimiro OFM hato'o agradesimentu ba sarani hotu ne'ebé mai partisipa ativamente no anunsia planu OFM nian hodi loke nia ramu iha suku Afasá, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau. No tinan ida-ne'e, ou tinan, ami hahú ona loke tan Liras ba iha Lorosa'e. Ami dehan Lorosa'e sira motoradu. Maibé, lian mak maka'as. Fuan ne'e nakonu ho domin. Ne'ebé, ha'u, hodi ha'u fransiskanu sira naran, hato'o ami-nia benvindu ba sarani sira husi Afasá Quelicai. Festa Santo António tinan ida-ne'e iha signifikadu espesiál, tanba realiza iha kontestu tinan jubileu São Francisco de Assis, ne'ebé Igreja Katólika Mundiál selebra hela. Durante novena, sarani sira partisipa iha atividade espirituál oioin, hanesan Eukaristia loroloron, reza novena, konfisaun no venerasaun relíkia Santo António de Lisboa.